Вӗсем хоккейла выляса Чӑваш Ен чысне темиҫе хут та ҫӗршыв шайӗнче хӳтӗленӗ. Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа ялӗнчи хоккей ушкӑнне йӗркелесе янӑранпа 50 ҫул ҫитрӗ. Ҫак сумлӑ юбилее ял-йыш каток ҫинче паллӑ турӗ. Лаш Таяпасем пур ӗҫре те малти ретре пулма хӑнӑхнӑ. 50 ҫул каялла вара ялти хоккей ушкӑнне йӗркелесе янӑ чухне Елчӗк районӗнче пурӗ те виҫӗ-тӑватӑ ялта кӑна ачасем хоккейла вылянӑ. Вӑл йышра ҫак мухтавлӑ ял ҫамрӑкӗсем те. Хоккейла Лаш Таяпасем ӗмӗрех вылянӑ. Районта, республикӑра мала тухнӑ. Пӗрремӗш хут вара ҫын пек республика шайӗнче выляма пуҫланӑ вӗсем. 50 ҫул каялла ӑна ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ. Паянхи кун вӑл спортивный журналист шутланать Петр Петрович Сидоров. Кӑтартнӑ вӗсене, вӗрентнӗ мӗнле хоккейла вылямаллине. Ун хыҫҫӑн вара вӗсем хоккейла выля пуҫланӑ. Чӑн малтанхи хоккейсем эпир пулнӑ. Ура ҫине, кӑҫатӑ ҫине коньки сырса хоккейла вылянӑ. Чемпион районӗ пулнӑ. Шупашкарта та пулса курнӑ. Шупашкарта та виҫҫӗмӗш вырӑнта йышӑнса килнӗ. Спорт ветеранӗсем ӗлӗкхине аса илсе хальхи ҫӑмӑллӑхсене нимпе танлаштарма ҫуккине калаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенче ялта хӑтлӑ хоккей коробки хута янӑ. Шӑварса пӑр тумашкӑн та шыв ал айӗнчех. Ҫур ӗмӗр каялла вара кун пирки ӗмӗтленме кӑна пултарнӑ. Чӑн малтанхи вӑйӑсем лаша вити панчи кӳлӗ ҫинче пулса иртнӗ пулсассӑн, кайран ӗнтӗ Анаткасра хоккей площадкине туса хунӑ. Борчӗ пулман, бортсӑр кӑна йӗри-тавра юрпа купаласа хунӑ та и пӑртак хытарса хунӑ. Ҫавӑнпа ачасем те выляма пуҫланӑ. Пӗрремӗш хоккей коробкине Лаш Таяпасем 1974 ҫулта тунӑ. Тепӗр тӑватӑ ҫултан иккӗмӗшне хута янӑ. Ялта клюшка тытса шайба хӑвалакансен йышӗ ӳссех пынӑ. Команда вӑйланнӑ май ҫитӗнӳ ҫине ҫитӗнӳ тунӑ вӗсем. Виҫӗ хут Чӑваш Ен чемпионӗсем пулнӑ хыҫҫӑн 1994 ҫулта Лаш Таяпасем республика чысне Тамбов хулинче, ҫӗршыв шайӗнчи тупӑшура хӳтӗленӗ. Лаш Таяпари ҫамрӑк хоккеистсем Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртусенче ӑмӑртса 10 хута яхӑн малти вырӑнсене йышӑнчӗҫ. Республика чемпионатӗнче темиҫе хут та ылтӑн шайба клон парнине тӗп парне сӗнсе илчӗҫ. Калас пулать, пирӗн ялти ҫак шкулта 10 спорт мастерӗ вӗреннӗ. Сӑмах май, кӑҫал Лаш Таяпа шкулне уҫнӑранпа 180 ҫул ҫитрӗ. Кунта вӗреннӗ ҫынсем Раҫҫей чысне Олимп вӑййи таранчченех хӳтӗлеме пултарнӑ. Пурте вӗсем ачаран хоккейла выляса ӳснӗ. Мӗн вӗренсе пӗтериччен салтака кайиччен хоккейла вылянӑ эпир. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак хоккей вӑййи вӑл Лаш Таяпара пурри. Вӑл чуна савӑнтарать. Чӑнах та юрлас килет, савӑнас килет. Пирӗншӗн вӑл чӑнах та питӗ пысӑк уяв. Кунти пӑр ҫинче халӗ ялти малтанхи хоккеистсен мӑнукӗсем шайба хӑвалаҫҫӗ. Арҫын ачасем утма пуҫласанах аллине клюшка тытаҫҫӗ тесен те йӑнӑш мар. Паян ҫакӑнта хоккей вылятпӑр тесен Лаш Таяпаран тӑватӑ-пилӗк команда хатӗрлеме пулать. Хоккей вӑл пирӗн ялшӑн, ҫак Лаш Таяпа ялӗшӗн чи пысӑк спорт, чи юратнӑ спорт. Уяв кунӗ кунти каток ҫинче пысӑк турнир иртрӗ. Лаш Таяпасем Аслӑ Елчӗк командипе тата Шупашкартан ҫитнӗ икӗ ушкӑнпа тупӑшрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята хуларан килнӗ «Динамо» каччисем тивӗҫрӗҫ. Сӑмах май, вӑл ушкӑнри икӗ хоккеист Лаш Таяпа ҫыннисемех пулчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Воронин.